Tói añára aziya sai, hon jiníc ókkole añárar koumoré aziya síra síra gorí félaiyé dé. Ek nombóror mazé social media conflict. Social mediar mazé aiyóre barabari don, hoziya don, ziyáne niki añárar koumoré divide gorí féle, alida alida gorí féle. Dui nombóror mazé guccí guccí maramari, guccí guccí hánaháni. Ek guccíre ek guccí dei nofaron, ek guccíre ek guccí fosón nogoron. Yián óilde dui nombór alamot, añárar koumoré síra síra gorí félonor. Tin nombóror mazé leadership, ekzonollá ekzone házurdi goron, uggúa lidarollá ar uggúa lidare nifrot toiyar goron, házurot goron. Sair nombóror mazé rumor and misconception, búl hóbor don ar búl fúniyóre yián loiyóre fotibad goron. Sóiyore zasai nogoron, háñsare zasai nogoron. Fañs nombóror mazé óilde lack of practice, tojuruba notákon. Lidar, ze lidarottú niki keéngorí nizor koumoré cánti diya foré dé, keéngorí nizor koumoré unity gorá foré dé, yiánor tojuruba notákon. Só nombóror mazé misuse of religions, dórmoré betaille use goron, córiyotoré córiyot nobuzon. E jiníc iíne añárar koumoré beci komzur banai féler. E jiníc iíne añárar koumoré divide goríbolla bóliyóre modot gorédde e jiníc iíne. Añára zodi ebáfe unity noóiyoré, ettefak noóiyoré, maramari, haçahaçi didde óile, hoziya bazáidde óile, iín saáiyoré ducmon ókkolé faida tulibóu. Unity hoóde yían ekmattoro añárar power. Añár research mutabek, unity hoóde yían etollá zoruri dé, unity hoóde yíane añárar forisoiré hefazot goré. Unity hoóde yíane ekzonoré ekzon izzot goráre cíka. Unity hoóde yíane ekzonoré ekzon modot gorá hoóde yíanoré cíka. Unity hoóde yíane liyaiyé cómazor mazé discipline-oré, rule-oré, kaida kanunoré. Unity hoóde yíane háma izzotoré gúrar duniyair mazé. Unity hoóde iín, ettefaki hoóde iín, zodi añárar cómazor mazé ainto saidde óile añárattún hoekkán rule-oré follow gorá foribóu. Ek lombóror mazé óilde control your tongue. Tuáñr zubanoré sómolo. Yián ekkán sáde breaking news, onorá bekkúnottú zanán zoruri buli mone gorí. Bekkúne húciyar óiba buli mone gorí. Zeén niki Mog Bagi Tuminingga asé, ite sáde hótom ói giyé, itar hotá mozin. Ibá zeén onorá fotór mazé dekór, video mazé. Ibá sáde honó hon Mog military torfóttu Arkanoré 10%, 20% zeén niki kobza gorí raikké, séttu hoódde, zeén niki Arkan decór parliament asé, parliamentor speaker zibá asé, hotá hoóde, hotár mani faisala goré dé, híba sáde ibá. Ite hoódde zeçé niki bekkúnoré tali sóba hoiyé, mengla ba hoiyé, liza bare hoiyé, héen hoódde ite hoiyé dekíle, tuáñraré bekkúnoré salam dilam, liza bare hoódde, tuáñraré bekkúnoré salute gorí hoiyé no. Toi ibáre hoódde, hoódde dile Tuminingga. Ikká zar, ukká zar, Arkan, Polowa mazé, Poktom mazé, dóilla bóilla zaga, ar ikká ikká nurer bo. Ite hoçé asé de, in hoçé hoite uddó hoiya fare enkor. Kintu uggúa maincé faralla maincé hoiyé de ki híte e zagar mazé aiccé, enge Poktom mazé giyé, enge faralla maincé telefon gorí hoiyé, ítara uottú zaiyóre bom maijjé, enkor de. Héçe híte asé, bom maijjé de, híte hor zagar mazé maijjé, uggúa no, duwá no, beci maijjé enkor. Héçe ze zagattú hoiyé, hé zagar mazé híte asé. Ar motto Tumininggaré dekí fari dahá no za, ene hoiyé de no. Mani híte zinda duniyaittú hótom ói giyé goi, ar dekíba de yián tuáñra biccác no gorí. Acá no óiye eren gorí híte hoódde ki, híte hótom ói giyé goi. Te aró hoódde ki, híte hoódde ki, ere Borma hótom hoódde ki, híte aró moza kurai híte aró mani tecaraiye, óde, Tuminingga óde ikká zar, ukká zar, Poktom zar, Polowa zar, híte raza mari raijjo fai fán goré, dóilla bóilla goré. Ar sáde híte sáde ki goré, ere sáde uggúa meeting goríbo buli hoi ar ítara sáde kiya goijjé. Óde ere bom marar dóile añára meeting no goijjum, bom no marar dóile tuáñralla meeting goijjum, hotá hoiyum hoi ere. Íte sáde dóilla bóilla hodún hoiyé, hoite sáde tai Tuminingga dhoraiyé ar agottú loti. Toi ítara hoódde añára hoódde meeting goríbolla no, ítara maribólla buli biraiyé, toi hoódde hótom gorí diyé. Ar sáde ítara hoódde zedún niki Poktom mazé bóle uggúa bóle holong, holong hoódde sino no hoódde no. Kiyangor mazé hoódde holong bodda bodda, ítara nun nun baijja duwa, holong nun bóle baijja. Yó bóle baijjaile bóle ki óibo de héen goré, ei nobo, oi nobo, Arkan decót aái zaibói, Mog Bagi ziti zaibói, dec muça fai zaibói, dóilla bodilla, hín bóle, ibá fai zaibói buli hoi bóle, dórmo goríbo buli, ite héçe aiccé de. Íte hoódde híin tuáñra ziín goríba goró híin aññí biccác no gorí, híinore aññí biccác no gorí. Ar hotá bade na, ziín faiba hoódde, náfiba faiba de ar kessú no faiba, náfiba hái fariba de ar kessú hái no fariba, kessú no faiba, híin aññí biccác no gorí. Te main hotá óilde íte hoódde ki, zeçé niki añára bom maijjí héçe híta asé, hítare ar sóke dekíba kenta. Acá nai, hoito satte no. Te en goddele, terrorist no more. Íte mori hótom gorí félai ítare. Aró hoódde, aró motolob, íte buri ma hoódde ki hoódde. Íte hoódde aró emmiká dai goi, follower ikká, follower transfer ikká dali dai fare. Aró añára héçe hoódde tahakik gorí, zeçé táke, ze zagat táke, héçe gamman mari bolla buli aró tarare tuwai tuwai mari dai. Fura fán saiyo ar ki share goijjo hámaka. 10 မြောက် မေလ 6 ရက်နေ့ ဗုဒ္ဓဟူးနေ့ ကျောက်တော်ဗုံးကြဲအောင်နော်။ ကျောက်တော်ဗုံးကြဲဆို ထွန်းမြတ်နိုင်က ကျောက်တော်ရယ်၊ မြောက်ဦးရယ်၊ ပလက်ဝရယ် ပတ်သွား ပတ်ပြေးနေတယ်။ ပတ်ပြေးတယ်။ ဘယ်နေရာမှာ သူအတိအကျနေတယ်ဆို သူမပြောရဲဘူး။ ပုန်းလျှိုးကွယ်လျှိုးသွားတာ။ ဒါပေမဲ့ သူရောက်တဲ့နေရာကို အောက်ကဒေသခံတွေက သတင်းပို့တယ်။ ထွန်းမြတ်နိုင်ရောက်လာပြီ။ အဲ့ဒါက သွားသွားပြီး ဗုံးကြဲတာ။ ဗုံးကြဲရတယ် တစ်စီးနှစ်စီးမဟုတ် အဝါကြဲတာ။ အဝါကြဲတော့ အဲ့ထွန်းမြတ်နိုင်ကို လက်ခံပြီးတဲ့မြို့ကတော့ ပြပြပြပေါက်တော့ ဗုံးကအဝါကြဲနေတာ။ သူကပြောပါတယ် ဟိုမှာ Diplomat ဆိုတဲ့ channel နဲ့တွေ့တော့က သူကဘာပြောလဲဆိုတော့ ဗုံးကြဲနေနဲ့ ဆွေးနွေးလို့မရဘူးတဲ့။ တနည်းအားဖြင့် ဗုံးမကြဲရင် ဆွေးနွေးမယ်ဆိုတဲ့သဘောရှိတယ်။ အဲ့တော့ ကျွန်တော်တို့က ဘာလို့ဆွေးနွေးနေပါလဲနော်။ ဗုံးလာကြဲနော်။ အဲ့တော့ ဟိုက သူကျောက်တော်ရောက်ရင် ကျောက်တော်မှာ ဟိုမှာ မျိုးနုမှုသည် သူတို့ဖွင့်ထားတဲ့ ခေါင်းလောင်းတစ်လုံးရှိတယ်။ ရှေးဟောင်းခေါင်းလောင်း ယတြာခေါင်းလောင်းနဲ့ ဒီခေါင်းလောင်းထိုးလိုက်ရင်နဲ့ မြန်မာမင်းတွေတဲ့ ဘာဖြစ်သွားမယ် ညာဖြစ်သွားမယ် ထိုးသမား နေ့တိုင်းထိုး ဒုံဒုံဒုံဒုံနဲ့ နေ့တိုင်းထိုး ထူးမှာလေ။ ဒါတွေက ကျွန်တော်အယုံကြည်မရှိဘူးနော်။ အဲ့ငပိန်းနေပဲယုံပါတော့နော်။ အဲ့တော့ သူပြေးနေရတယ်။ ပေါ်ပေါ်ထင်ထင်မနေရဲဘူး။ ဘယ်ရွာမှာ ဘယ်လိုနေတယ် ဘယ်လိုထိုင်တယ် ပေါ်တယ်။ သူ့ရဲ့ ကွပ်ကဲရေးဌာနချုပ်ကတော့ စတားနဲ့နေပါလေ အဆင်ပြေပြောတယ်။ ဒါစတားနဲ့ဆိုတာဗျာ ဟုတ်တယ်မလား လူတစ်ယောက်ထားလို့ရတယ်လေ။ ဟိုရွှေ့ဒီရွှေ့ ရွှေ့လို့ရမလား။ ရွှေ့လို့ရအောင် အရင်မှကလုပ်ပြီးသား။ ကျွန်တော်ပြောချင်တာ ဟိုမှာ မင်းကိုနိုင်တို့ မန်းခိုင်သန်းတို့ ပဲခူးတိုင်းထဲက မြို့တစ်မြို့ ရွာတစ်ရွာနည်းနည်း အတိုင်းကြီးတွေ ဆောက်ထားတယ်။ ကျွန်တော်သိပါတယ် ဘယ်ရွာဆိုတာ။ အဲ့ကို လမ်းလျှောက်ပြတယ် ဘာညာ လွန်ခဲ့တဲ့ 2 လလောက်က ခင်ဗျား ထွန်းမြတ်နိုင်တောင်မှ ပြေးနေရတာ။ ဒီကောင်တွေက ပေါ်တင်မဲ့ ဘာညာနဲ့ အမဲ လမ်းလျှောက်ပြတယ် ဘာညာလို့ ထွန်းမြတ်နိုင်တောင် ပြေးနေရတာ။ ဒီကောင်ရှိတယ်ဆိုတာနဲ့ ဟိုတက်က ဗုံးကြဲပြီးသားပဲ။ ဒီလိုကြဲတာနော်။ မင်းကိုနိုင်တို့ လမ်းလျှောက်တာ ဘာ မန်းဝင်းခိုင်သန်း လမ်းလျှောက် ရေကိုလတ်တို့ လမ်းလျှောက်ပြတယ် ဘာညာနဲ့။ ည ထွန်းမြတ်နိုင်တောင် ပြေးနေရတာ။ သူ့နေရာကို မပြောရဲဘူး။ ပြောတာနဲ့ တန်းကြဲတာ။ ထွန်းမြတ်နိုင် ကြောက်တော့ ဒီဘလောက်က ပြေးသွားတယ်။ Rohingyalla kurbani der añárar ARSA, dine raite no gum zai ham gorer ARSA. Raza dilla sugot gum no di, ARSA e ham gorer feçot bát no di. Eko mo raza dilla Raittan zete lamba óiye, dure lager añárar sofar. Zendilla andar óibo, ekdin ói zaiboi fozor. Añárar hók ín añára loiyum, hók magite kiyór dhor? Beci din andar no táibo, ekdin ói zaiboi fozor. Arakan ہمارے مظلوم قوموں کی وطن ہے، ہم سب ارکان کے لیے جان دے دوں گا انشاءاللہ۔ ارکان کی جوانوں، تیار ہو جاؤ، اپنی وطن کے لیے کافروں سے مقابلہ کرنے کے لیے آ جاؤ۔